Pamiarsa, Badan Pengawas Pemilu, Bawaslu Kabupaten Badung ngejantenang nenten wenten pamurugan salami proses pendaftaran bakal pasangan calon bapaslon Bupati miwah Wakil Bupati ke Komisi Pemilihan Umum KPU Badung. Panyiuan krama sane ngiringang bapaslon ke kantor KPU Galahe Lintang nenten nyarengang aparatur sipil negara, ASN, miwah prajuru desa anutin uger-uger sane mamargi. Koordinator Divisi Penanganan Pelanggaran dan Penyelesaian Sengketa Bawaslu Badung, I Wayan Semara Cipta maosang, yening asil pengawasan sane kalaksanayang ring lapangan, rumasuk nyarengang Panwaslu kecamatan miwah pengawas ring tingkat kelurahan miwah desa, nyihnayang nenten wenten indikasi pamurugan. Dane ngwewehin samian prasarat pemberkasan sampun katureksain becik, inggian prasarat pencalonan wiadin prasarat calon. Anutin laporan sementara kakantenang nenten wenten potensi pelanggaran sane kapanggih salami proses inucap. Prasarat sane wenten sampun kajangkepin anutin uger-uger sane mamargi. Semara Cipta nukesang yening netralitas ASN salami proses pilkada sampun kaunggahang ring Surat Keputusan Bersama SKB nomor 2 tahun 2022. Sane maosang ASN mangdane bersikap netral, tidak boleh memihak ring silih tunggil calon, tur nenten kadadosang nglaksanayang kampanye utawi ngicenin sokongan rumasuk ring pencalonan independen. Bali Post nguningayang.